ndi muzitchula zina lija ku bungwe limene mwachokera ndi udindo wanu. Zikomo kwambiri. Pali dzanja apo apasani microphone ayambi. Ndine Senior Chief Tengani. Choyambirira ndithokoze chifukwa cha presentation yabwino. Zikuoneka kuti abungwe mwakonzekera bwino chisankho cha chaka chino. Komano ndi mafunso atatu. Funso loyamba mwakamba za connectivity challenges during the dry run. Mukunena kuti mufuna kukonza kwake mufuna kuti muzakhale ndi internet yodalirika. Sindikudziwa kuti ndondomeko yake mpanga motani poganizira kuti madera ena kuliberetu mobile network. Ena kuti apeze mobile network amachita kukwera pa phiri kapena kukwera mitengo. Ndiye sindikudziwa kuti ndondomeko yake muzapanga yotani kuti muzakhale ndi network yodalirika. Funso lachiwiri lonena kuti madera ena kulibe magetsi. Equipment yanu sindidziwa kuti zapanga operate bwanji opanda magetsi. Ndikukumbukira nthawi imene mapanga registration panali madera ena amene timauzidwa kuti ayi registration centers zikachitika kukhako kumene kuli magetsi. Kopanda magetsi kufunika ma generator. Ndiye sindidziwa this time around ngati muli ndi ma generator okwanira. Funso lachitatu mu 2019 munali ndi activity ya traditional leaders code of ethics. Munasonkhanisa ma traditional leaders onse ku Crossroads Hotel. This year uoneka ngati kuti activity imeneyi sinali priority. Nimafuna ndidziwe kuti chifukwa chani sinali priority. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mfumu. Tisanatenge funso linalo koma ndinali ndi program ya sintha chifukwa chakuti masana sokukhala meeting ina ya ma DCs, Chief Executive Officers ndi ma officers in charge mulumu yomwe ino from 1 p.m. We would want to have a small briefing on polling and results management. So kindly take note of that and apologies for the short notice. Thank you. Zikomo kwambiri. Ine ndi Macavin Ngwata, my Law Society. Ndili ndi mafunso awiri if not atatu. Loyambirira mwina mungofuna kuonjezera pafunso limene lafunsidwa ndisanayimirire lokhudzana ndi vuto la internet. Tikudziwa kuti commission mwina nkhani za internet izi simbali yake kwenikweni. Tingathe kudziwitsidwa kuti kapena pofuna kukonza vuto limeneli commission ikugwira ntchito ndi ndani. Funso lachiwiri likhala lokhudzana ndi accreditation ya ma observers. I think tinachiona kunena kuti timaona ngati accreditation imeneyi inachedwerako pang'ono kutengera ndi nthawi imene mwina tatsala nayo kuti tipite kuzisankho. Komanso tinadzaona panatuluka press release imene a commission anatulutsa masiku apitawo kunena kuti yayi padakali pano commission sinapange kaya accredit anthu adikire accreditation. Ndimafuna nditangodziwa background yake kuti chinachititsa ndi chani kuti patuluke press release imeneyo. Komanso mongoonjezerapo pamenepo ndikukhulupirira kuti process ina iliyonse including ya chisankho chonchi imakhala a learning opportunity. Tikaona mwina malamulo athu mmene alili pa nkhani ya accreditation ya ma observers tiona kuti mukusowekera ma timelines. Mulibe ma timelines oneneka bwinobwino onena kuti commission munthawi yakuti ikuyenekera panga za accreditation zitamalizidwa mu nthawi yakuti ngati pali wena apanga apply kuti apangidwa accredit akuyeneka kukhala atavomerezedwa kapena atakanidwa. Sindikudziwa kuti ku commission iku
taonapo ma lessons ena aliwonse amene mwina angatitengere kuti mwina mtsogolo muno titabwerera ku lamulo limeneli ndi kukalikonzanso kuti mwina ma timelines amenewo atakhalamo ndiyerekezere pamenepo. Zomwe kwambiri tenga dzanja lina. Dzina langa ndi Phunziro Mvula, presidential candidate. Ndikufuna kupereka uthenga kwa Malawi pokhuza zisankho zimenezi. Tikamapita ku zisankho zimenezi tizindikire kuti dziko lathu limene tili nalo ndi Malawi yemweyi basi. Palibenso dziko lina umene tidzathawire yayi. Zisankho zili ndi kuthekera kopititsa patsogolo mtendere kapena kusokoneza mtendere. Kotero wina aliyense amene ali m'Malawi kwake akhale kulimbikitsa mtendere, zisankhozi zisatigawanitse yayi. Komanso aliyense wa udindo agwire ntchito malinga ndi mmene ntchito yake imanenera kuti agwirire. Ngati ameki yendesani zisankho mosakondera, mosaphwanya malamulo, molemekeza malamulo. Anzathu Malawi Defense Force, Malawi Police Service, ndikulimbikitseni kuna kuti this time around gwirani ntchito mmene malamulo amanenera kuti mugwire ntchito yanu, musatengere kukondera kapena self saving interest. Chifukwa zisankho kupanda kuziyendetsa bwino zili ndi kuthekera kubweretsa mavuto m'dziko. Yesu Khristu amene ali filosofa wankulu ananena kuti choyipa chikuyenera chichitike koma tsoka opanga choyipayo. Chifukwa kwa iye kunali kwabwino anakapanda kubadwa, chifukwa adzavekedwa mwala wamphero m'khosi mwake naponyedwa pakati pa nyanja. Ndetu kunena kuti amene akuganiza maganizo ofuna kusokoneza zisankhozi alingalire mawu amenewa, kunena kuti dziko lathuli olikweza ndi kupititsa mtendere patsogolo ndi ifeyo. Zomwe kwambiri. Okay, I'll take 2 more hands, then I'll request the chair to respond. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Jean Matanga, ndine Director of Elections wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Yoyambirira ndi ndemanga yotsatira the statement by the MEC chairperson imene atifotokozera nkhani ya security imene yakonzedwa nthawi ya zisankho kapena nthawi yokavota. Ndikukumbukira kuti a few weeks ago tili ku Blantyre kumene tinalinso ndi msonkhano waukulu umene tinkati tinakumana ndi amene akudzikwakhuza za chisankho ambiri ku Mount Sochi Hotel kuja. Kumeneko bungwe la polisi komanso ame anapereka presentation yawo yokhudzana ndi kukonzekera kwawo nkhani yodzapereka chitetezo pa nkhani ya chisankho. Ndiyeno nthawi imeneyo ndikumbukira ndinadzayimitsanso mkono ndikupempha kuti nthawi zonse kamapanga chisankho imawunikira madera amene ali ovuta kwambiri kumene kungathe kuchitika zisokonekero muchizungu timatchula kuti ma hotspots. Ndeni adzapempha kuti nthawi imene tikuyika achitetezo athu dzaonetsetse kuti kumalo amenewo kumene kuli kwa hotspot iko kumene plani iyo ikadzachitika kuti ayika ndondomeko kuti tipita chonchi adzagawane nafe achipani kuti ifenso tidzakhutitsidwe. Ndiye lero ndikuyima panopa kuti ndipemphe kuti poti mwanena kuti plan yachitika I would say deployment plan yachitika ya chitetezo. Then mafuna tipemphe kuti mugawane nafe achipani kuti tikhutire kuti malo amene tikudziwa kuti awadi ndi oyipa kopita chitetezo choyenera. Chifukwa sitinabise tinafotokoza kuti kumene koko ife tidzakhala kukhutira ngati mutayikakonso a Malawi Defense Force osala polisi okha. Imene ndinafotokoza I think it's on record. Then mafuna tipemphe kuti mutipanga sure kuti those hotspots have been covered adequately. Kachiwiri ndimafuna ndipangepo comment nkhani yokhudzana ndi the dry run imene achitika. Ife tinatumiza anthu oyimbira chipani chathu ukaona the dry run madera onse. Ndiye
tinaonapo zinthu zingapo ndingotchula ziwiri zokha. Choyambira ni chakuti mashini aja amakanika kupanga recognize ma fingerprints. Malo angapo amakanika kupanga recognize the fingerprints. Ndiyeno timafuna tipeza assurance from the MEC kuna kuti zimezi there will not be a repeat tsiku la chisankho fedzaka tsiku lomwero. Ndiyeno kuti zitakhala zachitika kuti mwina anthu ena akukanika kuti ma fingerprint awo sakuwerengedwa chifukwa tikudziwa kuti zachitika malo amene kuli T amachola T komanso mwina kochola foja zala zimakhala kuti zovuta. Ndiye kuti kumene koko ngati machine sadzatha kuwerenga their fingerprint kuti dzapanga bwanji chifukwa nthawi ya dry run zimene zozo tinaziona. Komanso ma centers ena tinadzaona kuti staff imene munayika imapanga lack technical competence. Amaphunzitsidwa ndi anyamata athu a IT kuwaphunzitsa how to sort out some simple errors pa machine pokuti apange some troubleshooting. Ndiyeno we're just hoping kuti anyamata athu or the staff imene itapangidwe deploy ifa ndi ambiri tiyotonga 15,000 plus ngati nawerenga bwino ngati nalemba bwino. Amene akupita the whole country kuti akapange operate those machines. We are hoping that they have been adequately trained. Chifukwa apa panali ma center ochepa and we have already discovered kuti kunali those issues technically kuti amakanika kuti apange operate those machines. Ndiye timafuna so tipemphe kuna kuti winoti nthawi yatha if it were possible zikanathandiza kupanga sokena kaika kang'ono ka dry run kansanga after you have rectified by issues ngalamenewa kuti kheda assured kuti tsiku lo vote asikudzakhaso zo khoma zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri nimuona ngati ndi imilegai pamenepo kuti ndapase mpata okwanira chair zayankhepo ndi kena kuti bwatizatengeso mafunso ena. Zikomo. Ndithokoze nyumba yonse chifukwa cha mafunso ndi ndemanga zimene zabwera. Senior Chief Tengani mwakamba choyambirira za connectivity. Funso limeneli ndiliphatikiza ndi limene linachokanso ku Malawi Law Society from Council Ngwata on the connectivity issues. Choyambirira ndifotokoze kuti transmission of results electronically zikayamba ndipo zikachitika ku constituency tally center. Pamalo pamene timakhazikitsa ma constituency tally center ndikuti tinachita assess kuti availability of connectivity. Ndiye ndikupangena assure kuti transmission from the constituency tally center sukuti tinangosankha kuti zikachitika apo without prior assessment. In terms of the connectivity, stability of the connectivity itself, we continue to liaise ndi anzathu amene amapanga provide internet mu dziko muno kuti tikonze pamene pamakhala kuti connectivity inali intermittent. Ngwata munafunsa funso lomwelo kuti tikugwira ntchito ndi ndani ma internet service providers ku Malawi kuno tikuwadziwa tikugwira ntchito ndi anzathu a Airtel komanso a TNM. Tikupangena sure kuti choyambirira the dry run si inali yokuti tikonze kapena tilephere koma timafuna tione kuti kodi system mene tayika ndi zimene ndondomeko zimene takonza zikatheka ndipo tione kuti pamene pali vuto ndipati kuti tikonze. Ndiye pena tikumakamba ngati kuti chifukwa chokuti taona ma challenges ndiye kuti chinthucho ndi cholakwika ndipo tichitaye. Ndimafuna tipange assure mtundu wonse wa Malawi kuti challenge ya connectivity ndiyo kuti tilongosola ndipo zonse zizakhala m'malo mwake. Senior Chief munafunsanso za power supply. Choyamba ndikonze because this is a meeting on record, ndiye ndikonze choyamba nthawi yakalembera
tilibe makina amene analephera kugwira ntchito chifukwa chokuti kunalibe pawa. Amene munakhala mukutsatira kufotokoza kwathu, makina athu tikamapanga deploy timakhala kuti tachaja fule, ndipo tikachaja fule the device imatha kugwira ntchito payokha without external supply of power for 12 hours. Komanso makina aja anabwera ndi power bank kusonyeza kuti makina okhawo paokha akhoza kugwira kwa nthawi yayitali. Ma genset nthawi imeneja amafunikira chifukwa kumasenta kwina mukakumbukira timagwira ntchito ndi anzathu NRB. Makina awo chifukwa chokuti ndi akale amavutika, ena mwa iwo ndi pawa, nkona timafunika ma gensets kuti athandizire mbali imene anzathu a NRB amagwira kulembetsa anthu unzika amene anali oti zaka zakubadwa ndizokwanira kuti alembetse mkaundula wa voti koma alibe chaunzika.